Asante sana kile kimegaria kia sungusia album ya by the way 15 na limo na igaiga studio nimbuate nyakweba tukoramuruka ngagasonga kaya usikuasa araigana Job Mayenga. Karibu sana kuasa studio by the way. Asante sana. Enero minto. I think karibu sana Mia Minto FM. Job. Yes. Karibu sana Mia Minto FM. Asante. I think inali tanga nitoko sangamo naye. No maana kabisa. Lakini korrekana yani korana tule. Kere bichara biko chia saa sigit. Karibu sana ime studio nchake na nyakweba. Yes. Nakweba meta banda bange mamaite no material. Nande kere bakunga no material mbali bata maite baite sokuru. Si etonga yokuru. Angoro jinsi amachenya ramba. Alibo saragei. Nongi boire amari eta Joseph Nyakweba ina araye kebande. But ayega sinkwasa kwasa. Na arabanda abange bamanyete. Nagasonga kainga ni ruwe. Agasonga kaiya. Anena uyo minto songa kerukiro nsongo musongo. Ekeruna rosi bandi ya negru kwa international. Ngatema kubika tofauti because bantu bago tofautisha njino nsongo bago tubikani. Then inkabeka njino nsongo njina kwasa agasonga kaiya. Yeah. Asante sana Job. Yes. Job ningo by the way. Okay, Job. Marieta angaru ku Geoffrey Onyanja Mayenga. Lakini yaliyo musiki Job Mayenga banje tikondo kwa Job Sungusi. Seitere Nyamira. Aigeta oni abu mboga. Town is kabisa uno seito. Karibu sana me studio. Nenaro natakumanyanga kwa saa kimuziki ngo. Kwa saa kimuziki. Inje yondo moteri. Ase kimuziki. Egasi yana no gotera chisahuti. Tali gita kero kitimaiti. Nje no moteri bwi chisahuti. Chobu gako bugikorwari nje nabegerera mangana iguru. Aina mangana kubekuka. Namanya kwasa. Mimi kwa chage to muziki yo Joseph Nyakweba. Umuziki ngo chaka the year 1997 tore na Henry Michael Sagiro. Tukakorana na chifori mwange 9. Igono chage tena Sagero Bunyakoni Kirwana. Nero chage tivirand. Ngakigwa ko to komanga no maite gotero gasori ugosiga kurigetio gaso. Na gaterere school then he forward yakamanya ngumwana na baganyara gotera. Kana gatera materi school. So from there the year 2000 babo Job wa mumanyi Kenyatta bagateho mwana ndo chira makambe gare bandi eri atikatomorete. Ngakwe transfer ko rugaria. Asince kinsi enjira yobo yatari yobo. Ngasoi bandi ya Sungusi. Igo karo chage to musiki yarenge 1997. Mwakora na Kirwanda, Bunyakoni Kirwanda, Henry Sagero Maina, Michael, Henry Sagero Michael, mwasoka na chivo limenga mwasoka. Mwasoka tena volume ndense. Koru volume 3 mpaka volume 9. Nje na algo tere sauti ya kabiri. Kwa algo tere sauti ya kabiri. Kwa tura manga no nyalgo tere sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza umanyete wana karubu ate boss. Tuliko muamiriri. Boss yokora ya maskani. Ngerora inyore by the way ase kwabugeti na Henry Nelly. Mbororo Sagero na kimya ke yabeire. Mwabete kirori umwako 98 in volume 4. Alafu tukaja 9 nero yabete hits. Amasabo igange omuyobire ndotieriri. I think you know the record. I know that record. That's volume 9. Volume 9. Yeah. Bono ekera kwarwo bono ugacha Sungusia. Chini Sungusia. Na babo Job. Mwaka 2000 bono. Mwaka 2000. Abugotira toka kuja volume 9 na libabo choka volume 9. Naona lengo ya mwekera bakara composition. Then tukasako record kisani chinde kuna volume 6. Volume 7 jamo koyone. Tukasako beka chisauti chito bono ntwa banyene nje nonsongo. Igo bono oswerete Sungusia bale volume 9. Lakini ande kole volume 9 tukasako record chingero mwa chiara bugete kuruma. Yeah. Chingero mwara bugeti ya se karbono gwaswete volume 9 chiri chichi. Ase echichama yaga volume 6. Aisa kinyangono nyabende. Toka record upya. Aisa kinyangono nyabende. Yeah. Ni chisani chinde chire magunga teri sionsongo. Then volume 7 mumanya gande vinta totere chinde sauti ya kwanza. Then tuka mix that voices. No amario ya na chita kunyuma na ya onsongo tanyale go tofauti sirio. By the kero gotera no nsenge kera gatere nyagusira nabo gosunyi kumanyanga uiso nsongo bono na aga ingonya kweba. Na amario ya chita kuigwana na bona singincho yogo chamu. Ekero kiri mwasoke volume 9 mugazoki volume 10 volume 10 timparticipate na ende tinyima eti bijaigo
Nkiota nkikiagerete ngwa participate as volume 10. Ya iyo konyora ke gocha. Rango sinchana ngona anto batikire band babunire band. That's why mumanyi na unsongo bagocha gocha na job na tikatola tomo hoteli ora tubwati stonyara gotera chingaro chinde ikibono chikonda kujimutu chifori. Rango sichari ngonjiri chichi. Rango sinjiri mangana ye band. Na bebi ndo biko toka biachira kama bere bitatu ya toko nde na atakete gotike band gosene kerokeria ekiombe kia sungusi kisiragia kia bete formed tobwate sungusi ya that is the time inalienga ki mechando ya rekanete ekagero karate na ki muziki asomwa ko se volume hiyo ti volume ji songa dai were 9 and 10 the same period yeah the same period 9 igego soka 10 nere gasoka lakini 9 ekabe hit Kirateni ya chiko sok. Oga participate as volume 9. Lakini 10 ngwa participate. 10 na participate. Kicha sokreta monki kiagerete ngwa tanga tigana chentera as volume 10. Bono. Usina ye kwa geche. Aiga volume 10. Volume 10 mondo chitako yatera isiko. Joseph siko gijana. Agatera volume 10. Volume 10. Ndio gatera babo nzo volume 9. Yeah. Ekero ya cha volume 11 ya rono chito. Volume 11 wono sote ko participate 40 people. As job ko yi ritmo. Manya ko buye soro, kamponera ko buye soro ba ko bwaterano. Toko tera no songo. Yeah. Okay, ono kwa bugiri sungusia ngwa chito karosi bandi ya kwasa. Yes. Na kibono chito karosi kwasa. Kwasa. Igonta kete ko te yengane ya. Korosi bandi ya kwasa tali nyero satia sobo. Igona atete ko gari yige course. Because oise ko digeli bandi chinde una bakongo igo baba terana. You can get your muntu wera son agotera coffee oromide. Lakini ndo aba kusindo ligoja tuanja gente kina otere bandi gete. That's why ji for me just to songiri cha sungusi koro 11 mpaka 15 toramo tokotera no songo. Paka buno nsonga chete ko sira na kiya ko renta soke ti chinde na babo to songiri for 16. Because tinta ke tintu warobu amate buri borobo. Nde to buama to buya ko era gasta lirieta. Gasi ne mpagwa muntu kiyo kore gasi oro. Because na poko twale lirieta oteka kora kendo. Na boko rosi sukari etari kunyuegwa okonyeroke sukari teri kogoro so elieteri ya sunguzia elineli etari ya chengira abantu abange sana so ototade ko rebuild ko onsonga asira ntwatagete pandi yesire totagete egenderere omugusiye akochifunianga epandi yene yaito Liboli ndira bange bakwibuli sana nekero kelingwe teskali yokunga nyakweba na chita karosie bandi ya kwasa akara soki volume 1 kabe hit sana volume 2 volume 3 ekero ya soka adadengo mwana ombu yakorete akarosie saiga yaye akagenda se kwasa matukuma kego na tukonga ki ande kwasolia oirarire sungusia na kia nyale kanete paka bono wasogetie album ega ya sungusia album ya 15 bono umurario minto aba shabiki tatu tegereta semaro kwa yalero ntagete bamanye ko rulero na chipandi chibere igo chiroro chitene ni mara bandi go kwasa international neteneine ni go kwa bana sungusia bana sungusia ine band engama mataland yani enga tata na mama njira te yona ari ko yetika because onsongorari onsonge kararari ngotiga elietali ya eligwe kane kabisa lazima tolende bandi ya sungusia onde bugensi ogatogire osensungusi na bago jata ere sungusi onde yukane tionde but inja sekeringa kiane esa ulindo moteli tingo kana ngati njiko the band ya sungusi akora nero ya nyagacha na kiekora tu decide na abana bakora job na makambo na abande baba Nicholas we come together ekere gasia kwasa international ere we work together ekere gasia bana sungusi ere we work together igobana sebona igato tebenga ekegera chui kyangisa tu chiare truchi mayaga narangire tusikoga iga sikonera gatabanga ki na yero irane sungusia abwa sebali na Kinyata bakawanere nande muntu narambarete muri nabarabu bono which is which kegera bona na mashabiki bono job kartegango which is which kegera na mashabiki ngo sinyora kumanga ki zikono alenga agatebanga ogirane sungusi na bali na Kinyata haya na bwa tabira asinge sungusi yako rete bandi chonsi no ole nande bono kwa sokiri volume 6 job tigangara ino libuli na kwasate vile siko gijana na perta sunguza nyasa bona igatara irana
Taraire na sungusia. Ya. Igekera ringe gari gutungai. Edinko ngene lilia. Bante beto. No monto ro kumanyo ya bate. Mumanyi gari na ne lifu ara gara gwate gasi nyingi. Tali buna bakana siko uyo muziki. Mumanyi ne advisor yito boniga. Yo. Okay. Kwasa. Yes. Ekarabono mwera ne tubwa tenga tiga bantu so kiengero yonsunga se sungusia bana sungusia ase album ya 15 na limo igoteretaye inje tokarigia bateri bari baranyara gotera chi Saudi Jack sasa unabona kama mwana gakoro Aronimo was tukabwaterana koro sia record hiyo aba mura wande babu Job John Makambo Nicholas Nyakundi Peter Nyakango bakabugi instruments ya Kenyatta na rogeta se okotera ega Kenyatta tahurugeti na ringi bisikiazi but na tutebe go hon ya inugendera masokengero bone kero kiria mna bono tugochibona samangana Music Corporate Society nebyombe awabitenere to musiki ekero kitokwanira sungusia ntoma itenga wikabara ibatu kibasungusia ekero no nekero chibasi chikosa gusenkuru Music Copyright wikachisoke kigenda sabarai kigenda sabateri asekyombe ya sungusia ekero bono chibasa chigosoka toteba mugwekano kya bana sungusia ngai chigo chikogenda sekenya osasi chigo cha bono echigo cha mune asekyombe mwabagana bono umurario minto Mr. Evans yes ekena kieta keire moche kokonya no ni chipandi chindi chiri chitaramanya what's going on asa Kenya itobono no nya no mundu gwake chuba igata keire konyora chibasa kuru Music copyright but yo konyora bara ibande bako imuka bagenda be register buka kwaro rasa mangana kuruya ebina bibiko kera chipandi chindi chabuneka tinta bene kine kekere de bandi lakini Music copyright okonyora umuntu achita ke register orro erebueka bonesa uri umuntu akusinyikuru gusiga ari achi office Nairobi ga chikubwatie bintu bono na bita kiro umuntu bugatia umanye bintu bya yanga biko genda go ikanda gochi ase ntugune bandi yeto ya bana sunguzi ekere binde bya de register tukonyora nturamanyanga registration yego korugana ikana lakini tuanyore procedure bono gaba na sungusi egere register zanda asiri etali yango bono bana sungusi yo mwete ntubwate bana sungusi extra ntubwate ya saminya baro ya bana sungusi extra ntubwate zikajagetie bana sungusi ya stars bono tukukwana bana sungusi ya bono mure yes eri kiranda asiri etali yango bono ase yitole ndi etali kiranda asiri etali yamumanyi ande onsongosirira kwarare nabwo asenda abase kubwate no nsonga asara iro ranyorta bwati na benefit kwarari so esa urutu amanyire the procedure na kitete kubwate so that kiro muntu lenga se bandi amanyanga ngonyorare egetariki aya kwa ini investment tu akorate chibaso cyarabere kigosoka kurwa se bana sungusi extra nkemanyete chibaso cinge sana ekara chibaso kigosoka numuna abana abateri basungusi ya mwanya konyora getariki ndigose kurwa chibaso kiga kigere cyabere kigosoka tukora kwano bumayana nona bategereri bategerete bara igwa mangana aya ntuana kanyora nakyo kara bande bago tulike libate nakibona abana musiki baberiga babera bataka abantu bago tuita ne band leader na bago tukora ibana muna sungusia nkenegere kimubwate karabona bana kibese kigosoka kwanyora members mbali konyora bese cyate gosiniche band leader tatana bana gwateba marasungusia irikire nseri etali ya mumanyi Kenyatta na Nyagosiro Nsungu yona karo chibaso chigosoka ekikogenda sabanta ababere taribo nga kibono inimo kora monyore nga kina inwe mwanyorire getali kurwa sichibaso chiga buna bana sungusia bono Evans nakina bata ine sauri tu amanyire nga na kibinde bya betere chestad na kitotete ko kona kugamba turi na mumanyi so that kiro muntanya ora none for imwe yemo so that ne ronyora kandi kurugali asa Music copyright bono toteba somubekano whatever band leader bono toteba ya sungusia span as we speak ningo bono ase bono iga ntuntu bugati monene ntuntu bugate abantu toleng otobugate na Job Choni Makambo kwasa Nyakundi Peter Nyakango etolengaine ondeteyo muraibu onde kuche fanya kazi upate do uende nyumba uendeka onye ne bintu biko bagano toko bagana equal tobugata shares chire equal
Asante sana uyo Joseph Nyakweba. Bana sungusia boy kwasa international tukonye kusanga amana barabo abona Job Mayenga abutore amana barabo gaiga as studio chingabire chigachia bono maragoba Job wa kimuziki ndi gwacha geto muziki na chage tange 1998 Elina agachira sawa manyi wa karama sawa twanya kubutana barabu nana kulinda kibintu biko koru lakini recording yana nyakalete 2000 yawa okorete na sungusia bono ogochieto komaite kubuye gita gusino ochieto kwigirire gita na manyeta kake kindi kona na manyere ni temono ngai kwigirire to kumanya kwa wigita kanisa na kwigirire kanisa kiwe Lutheran yawa squeezing ngwa kanisa kwa uyole gite kanisa gita ndi kubika kanisa lakini kwa ndande kanisa kwa ndole kanisa yawa kwa tete ngatigora because maito no enega sinane kwa kwere nibo waswa nyumba tete waswa ne saka nyumba no maana kanisa ukana ngato gigite kanisa use kwa roche ngabono to mutindo rube kanisa to konyokera bono ninjengina ne ninjengina no jega sana nanze kubika bono na saba kaka to jonto abira bantaba onto abira bantaba ne to kena twanya kubiye gitasa bagaka chikwa cha bagaka yo Sante sana ngira ngo cyasore Nyakweba ngwara tebya ngabono no muri kyombe kia sungusia bono nabo you got the same time oise nabo igo no ori nawe kwasa international ekero kiribono mwasoge tengeriga ya sungusia volume 16 mwasoge tengero ya masase mugasoke ngero ya ogosira gwonsongo mugasoke kwatari goro yo bwanchani ngo bwanchani mose no bakongu nane no biyastin sanchinde Aiga mambo ketiengera yo mogusi ekero kiribono nakubulitangania bunga ase sungusia okurikora nga okungusana nankoro bono iga gati yaziko sikongo tebali no ali sungusia na ino mwatebira nga sungusia igagutungaina kinyatero musimamo ye ase sungusia no rulio Ngunya kuira ne ria Kenya tamono gochime na siko egento kiukanda nyare goteba muralinkelina tutakita masadi kyonsi amanyo bo maene ngati gatike goito moskio usi nkingo tebera iko abantu ababonsi babere bandi ya sungusia igo bachire batigire injira bachira abande bakorera ibintu byabo nanje najire ngarosie bandi ya kwasa international lakini yali ase bayetigirete oise kurigereria chi forum chire chi hit nase twale ko hotel no nsongo na abana abande bamintu bakubuye bita umuntu mungao manya kurwa sakuru soka tebana ni bandi ino yi asaliti onesa eki sauti jito beke toronga itoko ira egento kendigia kabiri ntu bwate biongozi intwe ntu sikete mumanyi nero tongoza paka tokikie bandi asiike yeike tuli kumubikira magosa gusitomurusia magosa lakini azama ngana asikunga sika korora mikange bandi ne kale gose ondako ngaino nde gose ondako danganyo nde ne bandi ngosaliale inkomo chikorora na aiga abateli ngujitole gusirira ini tigatomanya nge band gose gasiyo musiki ne gastokora na ende gasio gukora igugusikwa kulingana na ebintu gwakora tariyo gando tiringire gasio kugera eka na igwe last time kara maujana alingi gabara gatana elieteli kwa sanda chinje fori mwabe ke osengu fori mugete ero jiro jenjiri nyakorando jenjiri alike fori mwingao ekora nera na tameta karosi bandi ngao rosi bandi chinge nyinge akamanya gutika bono to gusire bandi ye bakasi ya ikeiri so bandi ye injetindo chibo bondo bosi bole gabo gati bobe bondo bonsi mboyondo chibura be gabo gati ekara mo abantu bagutware birengerere bire bingao ekere kunyarikana nga ebandi ya sungusi ya sokiriki bandi kitikiri chinyinge sana abantu bagoterororo ebarabe siko bwegwe Saudi ya siko muinali lakini inje karona chite ko form e bandi ko rugosin sungusi na form et kwasa international erera ini yaya deni okoira na kuwa na gotera se bandi e Saudi yana yegwe kana chifori muchinyinge gotira osikoligire chifori mcha 40 people chiabo nyabuke kesakane ke gotira nyabeta yes no bugete asinya beta aji Saudi jine chiana jiroro no songo e Saudi no sikongise ko yerigiteyo so onare gotera yango tore kunya beta sinini tu yeah
Asante sana. Igabana oterete sauti ya kabira se album ego se. Nderete one. Gutuma voice. Yuga kare. Yabe. Karaterang. Yuga kare. Yabeta. Yabeto wanjani wane naye. Yabeta. Tena ni climax. Nyabeta baba ye kongire virengeryo. Sungusya beberusha. Napanda juu. Alafu montaje kako tebinga. Mustefa ndo msunguzi. Ya. Ai makori ntoli founder. Amasa bikitika ma ntoli founder asiyike ntogete. Atokori egasi ngaski gokore kasi company ime. Ekina kiye ko usito egasi. Mbare bagotebanga abantu bagwetana ine no bagushiria. Ngekaro kiri gwasoge tukuru asekyo ya sungusia okaenda karose bandi ya kwasa bari bagwetana nete no bagere tukonyo gusiri bakabona iga ngakira kwa nikuregete bas abono na taketochi ono ga bari bagoteba na bantu bari bagotusiri ntubu ati mashabiki ando nsi agosiri mono lishabiki oroche makoririra cha dikote nguko gorande gita oini ga gosiri oyo konyire bono kwa makonyoro mwana musiki onde example mwana musiki onde atagetago rwe gita umuntu boro komukorera umuntu uri arengete ngona barangorere gagoja kakongorera asabata nyare bonsiri gabona ansiri koira ne korengana na aborire lakini chinga kichinge gokorande manyisa naba igete sana ange nande sungusyo mwatereta manyisa Will manyisa no yamabo asabara baito kurugusi banje tekibandi chito nando sire sungusyo asike kigetambe sana pakandire igete last year by the way na aboriti buraya se rigo maward we MCA namuna sungusyo mwamoterete na paka mnabone ga very sure nagenda kubasira kera no moroche ga kera moroche muna sungusia nanje tusungusia sana asingi nchanda ke mugutara nere abantu bagotenga nero kugusiria tiga manyisere ndiri bulingiringo manyisere ndiri ngori bulingiringo kegera boro nchana de mono ogotebo kunga manyisa gose bari bande bagusiriria kwasa asingi njegente ke kerekia mada kerekia kerekia ke kurwanero in fact agula advice umwana musiki no yaiche torigio to ikaranse to advice ngakia komenya ekera na kwasa ateba musiki toriko ugia so kwegokia ni gas tutagete korabana abako genterera ubugimo bwabo ko genterera buye ni family chabo chikondra lakini obugio musiki nga asoko manyekana agugora chandike so sungusia una bono to gukwane kabireye in fact no nyambono tutagete kuri kijibandi chichibe no ni satoinye ekiare gasi geguchere nyinge okonyore weekend baganeria segete baganeria una bona kera batali bosongo ebandi ye koro kwasa international ekiara no ere under the stable ya sungusia at the moment nere gutigara usongo ekerega ashinde kara segete maybe twarangiri mwana musiki onde twamutegenda oteroro igo market nero onde tayo siriri onde tatigane njireri ngegente ke gwansa kerekia ona kiro montada gete ke minyukia ekurworo lakini rende ligienchire ngiyo ikaransa na abamino na boko nyoranga naye kwanyorere gento kia kurworo lakini tarisegi gendete asante sana ngine nego cha Sore Joseph Nyakweba fununu neresikanga ki ayamuna kwasana ikyombe ya sungusia mwirire kina kotini igoro ya sungusia neken inche karongo kwano umaene ekio mbugate ekogerekero kugambe bintu byanga kugambeka look for a way nili swari likwambole dilitanganina ngobere gakuri kibasi kya sungusia emyaka yonsipi so ekina kiongenda kufuatilia tururi chiko lya Kenya so that imanye asobo maenenga lichikongo fefa liro mwana musiki goseni go ligo fefa abantu bagosari noroche no corruption yenda takominyoki in the country so tutatena corruption igotoka se pandi nero to yeminyo kitomanya ngaye konda kitote muntu onde bwensi oterta se pandi ya sunguzi no yo tamanyiti ekagora no ensi kolenge gaiga tamanyiti ngakia kubwati bintu bya yaranyore bintu bya tigache to ikaranse together tomanyenga ebintu bya terete sauti ya chiko igwekana na kia konyora nera aragereria bana so amangana yefununu nambwate case kotini injenda atebe na injetinda atwara case kotini but yongenda tekonda chi office kumanyanga the truth ekenenga ikere office ne tokonye tomanyenga ebintu bya sunguzi mondo eko kuchibasikia skiza nini ngokori chibase ekiagara chibase mnabono I think it was last year
omwaka uliwete chibesa chiri chasogete kurwa music corporate chiri almost 500,000 maokango chiasoete na kio ngendete kubwati no mwana oyo job na Choni Makambo omigo kubugia sor na Nicholas Nyakundi na Peter Nyakango bali bande bataraja bato choini to soko bwati together abumba ri uranyora bakaliete Bono nchikora bwati kelindoche ya igota kwa wataba mnaye despite the fact nga gwaterire amatuka mange sungusia lakini tirago konya binafsi yawe ko manyene tinde banga yangonye asetera ngonya lakini omanyenge bandi ya sunguzia no tubwente gutwara abantu bwati chibesa koro because ibintu tosoke tibire binge bono bali bakale kuri ibintu ebi batorangeri bwango igabatoiraneri onye babiri job waye ngakyura atebe kwanya konyora ekegere chibesa cyabere chigosoka chiaswa amaboko y'abantu kwanya konyora chibesa chiasungusya kera wate ku 1998 nora sikyo mbigia sungusya talibo bana kwabwiri sungusya egita matuka mange kwanya konyora kende kurwo njemuna job inana koleka utalipani ende sonta tiko ndiri yetali pandi ya pana sungusya na hande tingo tuwala karanga likebana nyo taka wasene pandi ngongo tigere na jage ose na yende ndoje bintu na ro siri oro tinana kanyaba basi chinde chonsi chibe yasanga nyakuru ase band njiringo kolega asia na na bantu rangari kwa segete to aka nyine chinkonyo lakini chinde cha music copyright sikise chibi njena kanyona ne siri